Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving back into PeteWay. We're diving into episode 7. Yes, episode 7. Episode 6, like I said in my commentary there, except for everything that involved Way, and the one other guy who was upset that he didn't get to drive in Babe's place, it was just like the softest, sweetest little episode ever. And I'm like, this is so sweet. But then Way kept coming around, and he had all this heartbreak and this, that, the other. And I'm like, baby, I get it. I feel it. And I don't know, maybe we're setting him up to be some sort of vengeful villain to get some payback. I don't know. He was feeling some feels. He was feeling some deep feels. I don't know where we're gonna go with him and things, but we got what, 7 episodes after this, so there's still plenty of time for us to develop things. So let's dive on in and just see where things go. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ X Hunter นะเว้ยชาลีต่อไปนี้กูสั่งห้ามไอ้ดีนไม่ให้เข้ามาที่อู่หรือไปที่สนามซ้อม1 อาทิตย์กูไม่อยากให้มึงเป็นเด็กเป๊ะประชาลีทำไมอ่ะพี่เป็นแฟนกันนะเมื่อไหร่จะเลิกเรียกไอ้หนูสักทีก็ถ้าไม่ให้เรียกไอ้หนูแล้วเรียกอะไรอ่ะที่รักเหรอกูขอโทษมึงได้ป่ะขอมาเป็นเครื่องรางเก็บไว้อ่ะ Yes, he was going through some feels. เผื่อว่าวันนึงเนี่ยกูอาจจะขยับตำแหน่งเข้าไปใกล้มึงได้มากกว่านี้ก็ได้ Way was feeling some things. Hey. whiskey แบบนี้หนึ่ง Oh, and he drinks whiskey too. My kind of man. มาคนเดียวไม่ได้มากับทีมหรอครับคุณพีทคิดว่าจำผมไม่ได้ซะแล้ว How could I not? You fine as hell. Also, you sponsored the team. จำได้อยู่แล้วครับ But you fine as hell. ขาดก็แต่พี่อรันไม่ได้แปะรูปคุณพีทไว้ที่อู่แค่นั้นเองเรียกพีทเฉยๆก็ได้นะครับผมขอแบบนี้แก้วให้คุณผู้ชายเขาหน่อยผมเลี้ยง Okay. I mean, I ain't mad at it. I'll take me some Mr. P too. On the Rock 2 ครับ Sure. We get turned ผมไม่ tonight, ชอบติด Lord. ขัดใคร Okay. Lord. Where this night going, y'all? นี่คุณคงไม่คิดว่าผมกำลังจีบคุณอยู่ใช่ไหมแล้วไม่ใช่หรอครับผมก็แค่เห็นว่าคุณนั่งอยู่คนเดียวก็เลยอยากเข้ามาทักทาย Come and say whatever you want. แต่จริงๆแล้วผมแค่รู้สึกว่าคุณน่าจะกำลังเศร้า You're observant, yes. อาจอยากคุยกับใครสักคนผมเดาถูกไหม The soundtrack, though. It's like I don't know what kind of mood we're setting into it. Make Baby, you don't need to keep drinking. Looking at you, you don't need to keep drinking right now. Baby, go to sleep. Go to sleep, baby. But also take the shoes off. ไม่กลับจะพามาทำไมฮะ Because I'm a good guy. เบ๊ป่ะ Take his shoes off, please. พามาทำไมวะ Thank you.
เบฟเป็นกูอะไรเบฟ Okay. Okay. Is Mr. Pete gonna be? I don't want to be like a rebound replacement for Babe, but like, is Mr. Pete gonna be the one to show him some love and like show him that there are people outside the world, outside of Babe in this world? Cause I don't mind this picture here. This is cute. I'm here for it right now. Why Mr. Pete cares so much right now in this way, I don't know. But I'm here for it. Sweet. I'm sure somewhere in the house we could find an actual blanket, but it's sweet. Hashtag perfect whisper. God, that room is immaculate. Not a stitch of dust, of dirt, or nothing on them floors. Stop it, Pete. Okay, are we planting some little seeds? Some little... Okay, it's cute.เอาแบบนี้อีกแก้วครับ เปิดดูนี่สิ I like the two of them potentially teaming คน up. ที่ทำให้มึงเกิดอุบัติเหตุในสนามอะให้กูเดานะ มึงกับโทนี่คงมีปัญหากันหนักมาก จนถึงขั้นตัดพ่อตัดลูกกันเลยใช่ปะ I don't want to be in the will. มึงนี่เสือกเรื่องกูเยอะเหมือนกันนะ Look, maybe y'all can just be friends or ดู something. ถ้าตัวมึงจะทำกำไรให้มันมากเลยนี่ Find friends who make out like gun and hay. มึงไปรู้อะไรมา มันเลี้ยงเด็กอย่างมึงไว้เพื่อขายไง มึงคือคนที่ค่าตัวสูงที่สุดของมัน แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะ ที่กูคิดว่ามึงยังไม่รู้อะ I mean, I'm not exactly a child anymore that you can just sell. I'm a grown-ass man. ใจเย็น แกได้เจอกับไอ้เจฟบ้างหรือเปล่า ตอนอยู่ที่บ้านแกสนิทกับมันมากที่สุดนี่ ไม่ได้เจอเลยครับ สวัสดีครับคุณสุวัสด์
วัสดีครับ นี่ชาลีครับ Oop, ลูกชายบุญธรรมผมเอง สวัสดีชาลี sure. ส่วนเรื่องเด็กที่มองเห็นอนาคต ผมกำลังเร่งตามหาไม้ทันงานประมูลนะครับ ครับ หวังว่าคงทันนะ I mean, these walls are see-through. How do you guess? No, babe is right there. I mean, I guess he could look like anybody from behind. But like, ชาลีเบฟพี่มาที่นี่ได้ไงครับ มึงไม่ต้องถามหรอกกูมาได้ไง yeah, girl, we got some things to talk มึง about. หลอกปั่นหัวกูมาตลอดเลยเหรอ มึงเป็นลูกบุญธรรมของไอ้โทนี่อ่ะ มึงเป็นพวกเดียวกันกับมันอ่ะ พี่เบฟผมอธิบาย พ ได้ อ นะ สัก พี่ ทีเหอะ มึงคิดจะโกหกอะไรกูอีกวะ I mean, we were doing so well, Charlie. มึง Lord, กล้าพูดไหมที่ผ่านมา มึงไม่เคยโกหกอะไรกูเลยอ่ะ you shouldn't make that dare. Please don't make that dare, because Mình ngồi. heaven knows you've lied มึง far โค too ตร many โง่กู times. น่าจะเชื่อคำของไอ้เวกูไม่ควรไว้ใจใครเลย มึงออกไปจากชีวิตกูเถอะ เบฟ Lord. Hashtag product placement. You do have lovely teeth. This product does work. He's adorable. He's adorable. มึงมีเรื่องอะไรวะฮะถึงมาหากูถึงนี้ได้เนี่ย อยากกินเหล้ามึงไง ได้ดี I need to get into racing because their houses are beautiful. My God. คืนนี้พอปะ จะเมาตายเอาดิ So you're just gonna drink without Mr. Pete like this way? Rude. Rude and disrespectful. After I spent all this time shipping แล้ว y'all วันนี้มึง together มาคนเดียว today. วะ เด็กมึงอะ ช่างมันเนี่ย กูขอโทษนะเว้ย Okay, that's fine. That's fair. ขอโทษสำหรับทุกอย่าง I mean, you can't apologize for not Well, having the same that's feelings he bad. has, but this is okay. ไอ้ชาลีมันเป็นทุกอย่างเหมือนที่มึงบอก I'm still hoping he's not exactly what you said, but yes, he keeps getting caught in มัน these โกหกทุก lies. คน แต่นะไอ้ชาลีมันโกหกเรื่องอะไรบ้าง What วะ didn't Charlie lie about this week, Lord? มันเป็นลูกบุญธรรมของโทนี่อีกคนหนึ่ง มันหลอกพวกเรามาตลอด มึงรู้ไหม พวกกูเสียใจแค่ไหน Baby. ที่กูต้องพาคนแบบนี้เข้ามา มึงก็รู้ว่ากูไม่เคยรักใครเลยนะเว้ย กูใส่แม่งหมดทุกอย่างในชีวิต Oh, baby. กูให้มันหมดเล I ย know you did, and that's why it hurts twice as bad. I'm sorry, baby. Wait, hug him, please. Thank you. Thank you. มันไม่ใช่ความผิดหรอก Yes, it's not your fault, baby. You were just trying to give your love to somebody. กูผิดเองเว้ย Baby. กูผิดเองที่ต้องทำให้ทีมเราเป็นแบบนี้ กูขอโทษ ไม่ใช่ความผิดมันไม่ใช่ความผิดมัน You can't help but feel for him.
Why are we focusing on the slow motion hand? Like, yes, I've been telling him to hug him. Hugging is fine. What is this? มึงไม่ต้องร้องแล้วนะ กูอยู่ตรงนี้แล้ว I know. Okay. It's like, Lord, where are you going with ส่วนเรื่อง this? ในชาลีอ่ะ มึงก็เลิกคิดแล้วล่ะ แล้วก็นอนเนี่ยแหละ พรุ่งนี้เช้าให้กลับ โอเคปะ I mean, Kurt, you awfully naive to think that that number ain't blocked right now. So you keep getting yourself into these situations and then you don't explain fast enough. You just, babe, like, no, baby, you gotta spit this shit out because you know babe's got a very limited amount of time he's willing to listen to you. Oh, that view is gorgeous. And also the trees and stuff in the background. พี่เบฟ ไล่กูกลับไปมึงยังหน้าด้านกลับมาอีกเหรอ สมแล้วที่เป็นพวกเดียวกับมันน่ะ Ooh. มาก็ดี เอาของมึงกลับไปให้หมดเลยนะ So get แล้ว your อย่าเสือก shit กลับ and มา get หา the กูอี fuck ก out. บ้านของกูไม่ต้อนรับคนของตระกูลนั่น เข้าใจไหม พี่เบฟ พี่ฟังผมก่อนดิ พี่เบฟผมอธิบายได้ Okay, well, stop asking to listen and just start explaining. พี่ใจเย็นก่อนได้ไหม Girl, explain. You พี่ฟั are งผมพูดก่อนดิ like, girl. If you're gonna talk. Man, Just say the words at him, okay? ของมึงก็เอาไปด้วยไป พี่เบฟ มันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ I'm gonna say, don't ask him to listen. You just gotta spit the things out at him. เบฟ อันนี้มึงกับกูเลิกกันแล้วชาลี กู Again. ไม่มีทั้งความรัก ไม่มีผลประโยชน์ใดๆกับมึงอีกต่อไปแล้วเข้าใจไหม แต่ผมรักพี่อ่ะ ใช่ผมรู้จักกับโทนี่จริง ผมเป็นลูกบุญธรรมของเขาจริงอ่ะ แต่ที่ผมเอาตัวเองเข้ามาช่วยพี่อ่ะก็เพื่อปกป้องพี่จากแผนของเขาอ่ะ พี่ไม่รู้หรอกว่าโทนี่ตั้งใจจะใช้ประโยชน์จากเซนส์พี่แค่ไหนอ่ะ กูรู้ เรื่องนั้นกูรู้ตั้งนานแล้วป่ะ โทนี่มันต้องการขายกูให้กับเศรษฐีพวกนั้น ใช่กูรู้ พี่รู้เหรอ ดิ กูก็หนีออกมาตั้งนานแล้วไง So, girl, this ain't no first rodeo. ที่พี่ทำอยู่อ่ะ มันต้องแค่ซื้อเวลาให้ตัวเองเพิ่มก็แค่นั้นน่ะ พี่เชื่อผมเถอะว่าโทนี่ไม่เคยคิดจะปล่อยพี่ไปเลยอะ Keep explaining. He's listening. พี่ดูนี่ I wanna see. Can I see? เด็กคนอื่นๆที่มูลนิธิถูกเลี้ยงแยก เพื่อให้ฝึกทักษะพิเศษนะพี่ ไม่ใช่แค่พี่คนเดียวหรอกที่ถูกโทนี่เลี้ยงแบบเนี้ยเด็กกำพร้าที่โทนี่กวาดมาเลี้ยงในมูลนิธิอ่ะมีเยอะมาก ทุกคนเป็นอัลฟาหรืออัลฟาหัวกะทิที่มีความสามารถพิเศษอยู่ในตัว ถ้าฝึกฝนได้ดีโหนี่มันก็จะดูแลมันเป็นลูกรักอ่ะ ลูกไม่ได้ตั้งใจฝึกเซนส์ตามที่ครูสอนเหรอ ทั้งที่มันเป็นข้อดีข้อเดียวของลูกแท้ๆนะ ถ้าลูกยังย่ำอยู่กับที่แบบเนี้ยป๋าจะไม่มาหาลูกแล้วนะ และลูกก็ต้องอยู่ที่นี่คนเดียวไปตลอดชีวิต แต่ถ้าทำได้ไม่ดี ชีวิตในแต่ละวันก็แค่ไม่ต่างจากการโดนขังเดี่ยว โทนี่มันตั้งใจรับเลี้ยง
แล้วก็ขายแค่พวกที่มีศักยภาพพิเศษแบบพี่ แบบผม พี่ไม่ใช่อัลฟาธรรมดา พี่เป็นอัลฟาพิเศษ แต่สิ่งที่มีค่ามากกว่าตัวพี่อะนะ ก็คือลูกที่เกิดจากพี่ต่างหาก ลูกจากกูเนี่ยนะ โทนี่มันตั้งใจบังคับพี่ให้มีลูกกับอินิกมาพวก 1% บนโลกที่มีความสามารถเหนือกว่าอัลฟาพิเศษ แล้วเด็กคนนั้นที่เกิดมา จะมีค่าหัวอย่างต่ำ100 ล้าน Told him to calm down. อย่าบอกนะไอ้ชาลีที่มึงเข้ามาหากูตั้งแต่แรกเนี่ย มึงเป็นอนิกมา ไม่ใช่พี่ ผมเป็นอัลฟาธรรมดา ผมก็โดนกวาดมาเลี้ยงเหมือนกันนั่นแหละ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอินิกมาที่โทนี่ตั้งใจจะจับคู่กับพี่อะเป็นใครกันแน่ Is it Way? Plot twist. ผมก็หาข้อมูลของพี่ พาตัวเองไปที่สนามเดอะฮอลโลว์เพื่อที่จะให้พี่สนใจผมอะเพราะผมอยากรู้ว่าโทนี่จะทำอะไรต่อไปอะแล้วก็หวังว่าผมจะสามารถเตือนพี่ได้ But you didn't warn me about Why did anything. it go to- You ain't told me nothing, which is why we keep breaking up. Because you keep not telling me shit, and I keep finding it out from ผ other มขอ people. ได้ไหมครับพี่เบฟ Okay. Okay. They see there's still some space in his heart to listen to you, even though you lied to him multiple times. แต่หลังจากที่ผมได้รู้จักพี่จริงๆอะได้เรียนรู้ทั้งความเก่ง ความเข้มแข็ง แล้วก็ความอ่อนแอของพี่อะผมก็อยากเป็นคนที่อยู่ข้างๆพี่ คอยปกป้อง จากโทนี่หรือว่าอีลิงมาที่จะเข้าใกล้ แล้วก็ทำร้ายพี่อะ Okay, but again, you could have told me. It's where my issue That's a lies, lie. baby. ผมมันเห็นแก่ตัวเองพี่เบฟ ผมกลัวว่าถ้าพี่รู้ความจริงอะ Way ain't gonna be happy about พี่จะ this. เกลียดผมแบบวันเนี้ย หมดยังเรื่องที่มึงหลอกลวงกูอะ ยังไม่หมดครับ It's like, okay, keep going. It's like, what else do you have to tell มี me? อะไรติดตังอีก ผมมีความสามารถพิเศษแบบเดียวกับพี่อะผมเป็นคนทำให้เซนพี่หายไปอะ Okay. เซนกูหายเพราะอุบัติเหตุ It's a nose, my dick. ไม่ใช่ครับ ความสามารถพิเศษของผมอะคือการดูดซับพูดง่ายๆก็คือ การแย่งพลังของคนอื่นมาเป็นของตัวเองผ่านการสัมผัสอะยิ่งผมใกล้ชิดกับใครเท่าไหร่อะผมก็ขโมยพลังของคนอื่นมาเป็นของตัวเองได้มากเท่านั้นอะ I mean, it's good that you told him now versus him having to find out about it in 4 more episodes, but this is not a good look. Explain why you took it, though. Please explain. Get to the explanation. Explain faster, baby. Because he might never let you touch him again. Like, baby, I need you to explain faster. Lord. Nipple. See, what if I warned y'all about good dick in these series? Good dick will make you do stupid things, get you handcuffed to a banister, will get your magic powers snatched away in both Cherry Magic and now here. Can't trust ทุ good กวันนี้ dick. ที่แผลกูหายดีแล้วอะแต่เซนกูไม่เหลือเนี่ย ก็เป็นเพราะมึงเหรอ Can you give them back? Do you have the power of like projection? Give them. ผมคืนให้พี่ได้นะ Okay, okay. แค่ผมตายอะ Oh, okay. พลังที่ผมแย่งมาจะกลับสู่เจ้าของโดย But อัตโน how มั do ติ you know? Because something tells me you haven't died to like test ผ that มตายให้ theory. พี่ได้นะ
มึงอย่ามาล้อเล่นนะชาลี มึงอย่าคิดนะ ต่อให้เซนกูไม่เหลือเนี่ย กูคือพิทเบฟความสามารถพิเศษอะไรเนี่ยกูไม่จำเป็นหรอก Like, girl, don't touch me. That's how I got into this mess in the first place. But you know, I do love a hug from behind. งั้นถือว่าเราคืนดีกันได้ยังครับพี่เบฟ I mean, I just... ยังไงผมก็ไม่เลิกกับพี่นะ Girl, I don't think you breaking up with me is the issue here. You gotta worry about me breaking up with you. You've traumatized me a lot in the last 10 minutes. มาไม่เลิกกับป๊าได้ไหมครับ Are we just magically good now? You told me you used your demon dick to steal my powers. Now all of a sudden, okay, fine, whatever. Whatever. ขอบคุณที่ยกโทษให้ผมครับ See, this is probably the one instance where I'd be like, you know what, babe? แต่เชิญมึงชดใช้ Take your time, be angry, be upset, be distant from him. เข้าใจไหม And this is the one time he's like, you know ได้ what? ครับ Magic switch, I'm good. ได้ตามที่สั่งเลยครับ Wait, again, Way not gonna be happy about this. Why you got flowers? Wait, why you got flowers? Oh Lord Jesus, why you got flowers? โอ้ยนัดเดทกันน่ะใครเข้ามาร้านป้ากันล่ะลูกนนเข้าไปร้านสวยๆกันนน ร้านสวยๆแต่ไม่มีความหมายเนี่ย มันก็เท่านั้นแหละครับป้า แล้ววันนี้เอาอะไรดีล่ะ เอาเหมือนเดิมครับ ได้เลย This gonna hurt. This gonna hurt. อะไรครับพี่เบฟ ผมอุตส่าห์ชวนออกมานั่งรถเล่นสูดอากาศทำไมยังหน้ามุ่ยอยู่อีกอะ Oh, so we just not นี่ gonna สรุปพี่หายโกรธ go ผ see มจริง Way? ปะเนี่ย We just gonna ignore that little dinner plan we had? ก็บอกแล้วไงว่ากูไม่ได้โกรธมึงแล้ว ก็แค่อะไรหลายๆอย่างมันถาโถมรวมกันนะ Mm-hmm. แปลว่าพี่ยังเครียดอยู่เหรอครับ ดิ ทำไมอ่ะ Girl, now is not the time for your demon dick action, okay? ให้ผมช่วยขายเครียด No! I mean, yes, you can. Y'all are grown, consenting adults, and I enjoy seeing it. But girl, I'm feeling things right now. Everything can't be solved by your demon dick. Out here snatching people's powers and shit. So I take it we're not going to make it to dinner with Way then. Is baby, come on. เอาจริงดิ So baby, get over here. Come on, hop on top. Let's go. He says, sit on daddy's lap. มึงไหวเหรอ Oh, bitch. มันแอบแคบอยู่นะ Child, I've heard that before. ก็ลองดูครับ ผมไม่รีบไปไหนอยู่แล้วพี่ Bitch. รีบไปไหน I mean, I have dinner plans แบ with บ my นี้ best กูนอน friend. ทั้งคืน Bitch, y'all just out มึ here. งแค่ Just, นอนนิ่ง
เดี๋ยวกูทำเอง Just out here on this random ass road, just don't care if God or anybody starts driving back. Don't bit of. I'm at it. The mood strikes. Mood strikes. Not y'all managing to do it fully clothed too. Like I know I saw him do a little slide down, which I assume was the pants, no? But like Lord, it feels terribly uncomfortable to. He got his pants on, you got his pants on. They just, Lord, it seems terribly uncomfortable. Whatever, y'all go ahead. Y'all the ones experiencing the thing. Y'all do your thing. Meanwhile, poor Way out here just sitting here by himself. This roses. Is this what you gonna call it, Mr. Pete?โทษที กูเพิ่งเคลียร์ไอ้ชาลีจบอะเดี๋ยวกูเล่าให้มึงฟังนะเว้ย ขอบคุณมึงมากนะที่รับฟังกูตลอด Y'all really trying to get Way to enter his villain arrow with all this emotional yo-yoing he's doing. Oh God. แต่พอรู้ว่าโทนี่จะทำร้ายพี่เบฟอะชาลีมาช่วยถึงที่นี่เลยนะเว้ย กูไม่อยากเชื่อเลย ว่าคนที่ดูใจบุญแบบโทนี่เนี่ยจะทำเรื่องแบบนี้จริง Yeah, I believe ก็ it. เหมือนที่เขาว่ากันไง รู้หน้าไม่รู้ใจ รู้นิสัยไม่รู้สันดานเนี่ย So y'all gonna start like having a love affair Yeah, or no. not? กูตายเลย Because เนี่ y'all ย showed me like little glimpses of it flirtatiously like 6 episodes ago, and I ain't seen nothing มึง since. สองตัววันๆไม่เคยคิดจะซ้อม เอาแต่ตามเรื่องที่อะไรเนี่ย พี่เบฟเรื่องไม่เป็นเรื่องอะไรกัน นี่มันกระทบกับทีมเราเต็มๆเลยนะพี่ จริงพี่ พี่เคยได้ยินป่ะ รู้ข่าวรู้เรา ลบ100 ครั้ง ชนะ100 ครั้งอะพี่ นี่มึงเห็นในเวปะ ไม่เห็นเลยพี่ ล่าสุดผมชวนแกกินเหล้า แกไม่ตอบผม ไม่รู้ตอนนี้แกเป็นไงมั่ง He not doing good. พี่เบฟ นี่ถ้าผมไม่รู้จักพี่เนี่ย ผมคิดว่าพี่เบฟแอบชอบพี่อยู่นะ พี่คิดดูดิ ตั้งแต่พี่คบไปชา I ลี mean, อะ it's not a secret. พี่เบฟแกเปลี่ยนไปเลยนะเว้ยหงุดหงิดเหมือนคนวัยทองอะ เชียน็อตปาก I mean, เพอเจอแล้วมึงอะ no, he's speaking กู facts. กับไอเวเป็นแค่เพื่อนกัน Yes, but Way wants more, and you ถ้าไอ know เว it. ติดต่อมาบอกกูด้วย ได้พี่ อะไรของเขาอะเอ้าพูดอะไรไม่รู้จังหวะเลยนะมึงอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูทำอะไรผิดวะ มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ I'm just speaking truth. ปล่อยกูปล่อยกู ซนไม่เข้าเรื่องเหมือนกันนี่ ผมอุตส่าห์ให้โอกาสคุณออกจากเกมนี้ดีๆแล้วนะ ทำไมยังดื้อด้านอยู่วงการแข่งรถเมืองไทยอ่ะ มันไม่เหมาะกับคุณหรอกคุณคิม พ่อค้าหน้าเลือดอย่างแกต่างหากไม่ควรมีที่ยืนบนโลกนี้ เล่นสกปรกรอบกัดอย่างกับหมาแถมไม่หลอกขายคนเป็นแกทำได้ไงวะ ฮะ ยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าหุบปาก คุณนี่ทำรีเสิร์ชเกี่ยวกับผมมาเยอะเหมือนกันนะ แต่คุณอาจจะยังไม่รู้จักผมดีขนาดนั้นหรอก รู้หรือเปล่า ผมไม่ได้ขายแต่คนเป็นนะ คนตาย ผมก็ขาย Don't y'all kill Kim. I love him. Lord. So what I need now to happen is I need Kim not to be
murdered and sold for parts because I like him far too much. He is such just an honorable man, an honorable character, and he's just out here trying to do the right thing. He just wanted to race, y'all. He wasn't trying to get caught up in none of this human trafficking, magic powers. He wasn't trying to do nothing. He just wanted to race. He wanted to race the best and win on his own merit. That's all he wanted. That's all he wanted. But everybody else out here playing shady games and shenanigans, and he's like, I don't want none of this. And now he got a knife to his throat talking about, you know, I sell dead people too. And I'm like, Lord, no, please don't, because he fine as hell. Why would you want to kill somebody that fine? Lord, that is a fine specimen of man. Why would you do that? Plus, he's got the best of intentions. Lord, please don't hurt him. But outside from that, we found out that Charlie, while being an alpha, is also one of Tony's adopted children, as is Jeff. We found out both Jeff and Charlie's powers, which I already knew. A few weeks ago, I forget, whatever episode, I think when I posted like my reaction to episode 3 or something on Patreon, and Jeff like touched Babe, and he like, we saw like fire and brimstone and like whatever it was, and he's like freaking out. I'm like, what the hell happened? Who saw what? Was Jeff see this? Did Babe see this? Does he have powers? Blah blah. And then people were writing in the comments over on Patreon like that Jeff had Jeff had his own powers, this, that, the other, and that's why, you know, he was getting these flashes. And I'm like, what powers? I'm like, and they're like, if people who've read the actual source material of the novel, they're a little bit more well informed about some of the nuances with some of the characters and their powers and whatnot. I'm like, okay, maybe they just don't explain what's going on with power. So I did a quick Google search. I'm like, Jeff, Pit Babe, powers. I'm like, what are his powers? What's going on? And like, I could kind of hypothesize from what people were saying in the comment section. I don't think anyone actually came out and said, yeah, he can see the future. But I kind of hypothesized that was the case. I'm like, I want to know. So I came across some post, and then in that post it also said that I saw where it said that Charlie snatched Babe's power. So I've kind of had that just sitting in the back of my head, waiting for it to get revealed as to the how and why, this, that, the other. But yes, this episode they gave us everything. They told us Jeff's powers of seeing the future, which we kind of pieced together already, and Charlie's powers as an absorption. He can suck other people's powers away. And he says that if he dies, the powers will be returned. I don't know how factual that is, because, again, I don't know that he has died to test that theory. So I don't know who given him this information. If maybe someone else, they've had absorbers before, and that's what he's been told in the past, like if you die, or I don't know, because I feel like there's not really a accurate way to test that theory without killing Charlie. Who knows? Maybe they killed him and brought him back to life. Maybe they resuscitated him, and like the people whose powers he sucked away, they got their power. Maybe that happened. But it seems like there's not a non-risky way to test that theory. But before we got there, Kim brought Babe this information and also showed him, hey, there's Charlie over there meeting with Tony, and we had the whole little blow up thing. And Babe's like, Babe was feeling feelings, rightfully so, because this is like the 15th time, and we're only on episode 7. It's like the 15th time that he's caught Charlie in some sort of lie or lack of truth, leaving information out, this, that, the other, hiding stuff, shady shenanigans, that just makes everything that Way is saying have more weight. Because like us viewers outsiders looking in, like we can see that Way, he genuinely cares about Babe. We know this. He loves him, he crushes on him, yes, but he does care about him. And we can see him being protective to a certain degree. So some of his feelings towards Charlie and some of his interactions are coming from a protective place. Then there's other actions towards Charlie where it's like, okay, this is not so much a protective place as it is a jealousy. You are in the way of me and Babe
having a happy life together. You were competition kind of place. I need to get you out of the fucking picture. So it does dabble into that end of the spectrum quite a bit with Way. But that being said, like, Charlie keeps getting caught in these lies. That just gives Way's, you know, the words that he's saying more power, more credence, because it's like, oh, hey, yeah. So it's like the 18th time Babe's caught Charlie in a lie, and Charlie's not been able to explain himself. Charlie keeps like, oh, babe, I can explain. And I'm like, no, don't tell him you can explain. Don't do this. Don't sit here and try him, calm him down. Will you please listen? Don't do that. Just start explaining. Because Babe, we've seen it since episode 1. He's got a very short fuse at times and a very short time span that he will actually be calm enough and willing to listen and take in what you're saying. So you spending all of that time talking about, babe, I can explain, babe, please calm down, please just let me explain. You are wasting your time, baby. You are wasting precious time, because that window of, once he closes that window, you ain't gonna be able to explain nothing to him. So you've got like maybe 45 seconds and you are just wasting 37 of them with, babe, please, blah, blah. I'm like, baby, I need you to spit out. Just spit out whatever explanation is. Just talk at him. Talk at him. Just talk. And the words will get in. He will be, you know, play, you know, difficult or hard to get, or like, I want to hear this. But like, the words will get in. Just talk at him. Just start explaining shit, Charlie. Lord. So Charlie finally explained that, yes, I am an alpha. I was adopted into the Xavier School for Extraordinary Mutants. And he's trying to raise this, that, the other so he can sell them on the black market. And, you know, I didn't have any special powers, so they kicked me out of the fucking house. Or he was smart enough to not let them know that he had special powers. His special power, absorption. So, you know, did he intend to absorb Babe's powers? He did not say. I surmise he probably did. Again, he keeps talking about how he's here to protect Babe. He wants to protect Babe, this, that, and the other. So my guess is he came in to absorb Babe's powers. So like, hey, if Babe doesn't have these supernatural senses, then people are not going to want to buy him because he has nothing to offer them. He has no powers. So like, they're like, okay, why would I pay all this money for him? He ain't got no powers. And, you know, then he'll be safe. But then there's this secondary plot twist where it's like, it's not just you. He wants to make you meet up with an enigma, have a baby, and then he's gonna sell off your baby. And it's like, Lord, Tony, my God. But I mean, I guess we can't expect a certain level of human decency from someone who's out here trafficking children. So I guess I'm expecting too much from Tony in that regard. But yes, so Charlie's out here just trying to protect him, which, again, I understand. I get, and I appreciate, you know, his intentions. He has the best intentions, but the road to hell is paved with good intentions. So it's like, I need you to not just have great intentions, but have better communication skills. Please stop hiding the things from Babe. You say you're protecting him, blah, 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 and I get it. It's a difficult conversation to have, but like, if Babe has to catch you one more time in some mistruth that you've neglected to tell him, his head might explode. Because that scene when he went over to Way's house to apologize and he's just crying and drinking and crying and drinking, my heart was breaking for him because I feel him. I'm like, my God, this poor baby, he's never really loved anyone, and this is the first person that he's truly like given himself to and given himself over to and like really loved them, given on an emotional level, and it's just come with a slap in the face after the slap in the face after a slap in the face, and it's just like he keeps just getting himself hurt out of because of this love, and it's like, it sucks. So I felt so badly for him. My God. And Way's there, you know, hugging and like, you know, being a shoulder to cry on, but also, I won't say ulterior motives, but I can't explain another reason why they would show us this slow motion hand coming from the lower back up to the shoulders for this hug.
and just us focusing on Wei like brushing the hair out of his face, this, that, the other. Like obviously Wei's got feelings. He's got feelings, and I guess he saw this as this is my time to strike. He is down and out, and him and Charlie have broken up, and now he sees the value that I have. It's just me and him again, which I'm not gonna say that was his. Like, I don't want to say that, that was his intent, that was his narrative. Like, yes, now he's all brokenhearted. It's me and him again, so now I can make my move. Because it sounds terrible. But at the beginning of the episode, Babe did say that Wei would always tell him that he wasn't, or made him feel like he wasn't worthy of love. He'd always say that being alone is better, and it was just me and him, this, that, the other. So it sounds like Wei kind of doing some sort of, I don't know, gaslighting, emotional sabotage stuff to him for a long time. Again, I don't know that it was necessarily his intent, but as a way of keeping Babe all to himself, like, hey, no, we don't do love around here. You don't trust anyone, don't be with anybody, blah blah blah. It's not a good look. So that stuff that came out of Babe's mouth in the beginning of the episode, paired with just some of the interactions that they were showing us on Wei's end when Babe was in a distressed state of mind, it's like, are you out here emotionally manipulating Babe so that you can just have him all to yourself? Is that what's happening? I don't know. I don't want to say that that's what's happening, because I truly believe that you have some good intentions and you truly love him. But I'm like, love makes you do some crazy things, and sometimes it makes you say, nope, this is my man and nobody else's, and I'm gonna make sure this man doesn't see anybody else. I'm like, I don't know if he's out here playing emotional manipulation games. I don't know. But I do feel bad for him, because again, he does have feelings for Babe, and he came with his bouquet of flowers. He is ready to, take his opportunity. Like, all right, now it's my time to dance in the sun. And then he got stood up, and then a text sent later, up, I made up with Charlie. And it's like, oh Lord, Babe, her Wei's about to enter his villain era. I'm telling y'all. And we had this nice little glimmer of hope that they were giving me with Mr. Pete, because I'm like, Mr. Pete is a fine ass man, and he seems nice enough. Why Mr. Pete cares so much, I don't know. Because like, when Mr. Pete took him home and laid his jacket on him, and the way that he was holding him, and just we were like focusing on his facial expressions and just looking with concern and just this care towards Wei, it looked like someone who had been caring like from a distance for a while. It looked like someone who has had a little crush for quite some, almost kind of the way that Wei looks at Babe. So I was like, how long have you had this little crush? Do you have a little crush, or is this just how you help people that you don't really know, but they're cute when they're drunk? I don't know. But it seemed as though Mr. Pete had some sort of little crush bubbling under the surface, and I was like, this is cute, and we didn't cross any lines, we didn't cross any boundaries, we didn't do any of this drunken kissing shenanigans or sexy. I'm like, it was just cute and innocent. He brought him home, he left him a little glass of water, a little note, say, hey, if you need a drinking buddy, call me. I'm like, this is adorable. And I don't want Mr. Pete to be like a rebound in any way, shape, or form, but if they were trying to set up the storyline like, okay, Mr. Pete is going to be there and be a friend to him and make him realize that there are other people in the world besides Babe, and then maybe he will grow affectionate towards Mr. Pete. I'm like, that's fine with me. I'm here for this. Please yes. But now with Wei, almost diving immediately back into the deep end because Babe became a knock, and it's like, oh, I don't know, but my heart hurts for him. What else? I think those were the main takeaways. So Charlie and Jeff, adoptive children of Tony, that's all out in the open now. Tony is out here trafficking children from his Xavier School for Extraordinary Mutants. Kim potentially is going to die, which makes me unhappy. Wei is heartbroken. Mr. Pete is fine as hell and has a little crushy on Wei.
but I feel like he may end up being just like Wei, and it will be a one-sided, unreciprocated sort of crush thing. I'd love it that not to be the case, but we'll have to wait and see. And yeah, those are the things. So I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all my shenanigans get posted. Anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. I'll see you guys in my next video. Love ya. Mwah.